Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini teman-teman, ayam kita ada yang lagi sakit. Dia lesu, maunya berdiam diri, badannya agak sedikit pucat. Dan juga ini teman-temannya kemarin juga seperti itu. Tapi saya dapat saran dari saudara, katanya kemarin ada ayamnya juga yang sakit, mungkin udah sekarat, udah dikerumunin laler. Tapi dia coba-coba dikasihnya sama obat flutamol. Dikasih obat flutamol. Obatnya seperti ini teman-teman. Ini kemarin udah pada lesu-lesu semua, tapi udah satu kali kita kasih flutamol setengah-setengah per ekornya. Sekarang kondisinya udah mulai membaik. Ini dia tadi teman-teman, badannya agak lesu, ada bunyi seperti ngorok juga. Sekarang mau kita kasih obat dulu. Obatnya kita potong setengah ya teman-teman. Obatnya sudah ditelan. Kita kasih makan sedikit, kasih minum sedikit teman-teman. Sekarang kita karantina dulu. Oke teman-teman, itulah sedikit saran dari saya dan pengalaman juga dari saya sendiri yang ngalamin. Dan alhamdulillah ayam-ayam saya sekarang yang kemarin keadaannya sudah nggak mau jalan, sekarang udah mulai ceria kembali teman-teman. Sekian dan terima kasih.